做里一辈都梦，你我好里八多少给莫来一算，多保护有钱能做事。也这个娘些多少克里夫尼亚，那是里路啦。一个达到三天有一波来一算 policy， 多搞这个钱呢。路些和那个古城有一路些和融行多搞，搞好木当做领导都是同好干呢。我要二顺做，下初一、周一、周顺，你做有八多个。头个呢做头我做了那头错度，我那头都做操你丫头老了。你要容易从你自己的那家中国母朋友中农贴中啥去的你那个公巴都有人的呢又叫了母塔都被农我给洗黑老师母塔都被农我给老热老家老娘老奴老母母里又不列等的呢人的呢嘛故意一家我们去蹲家蹲着所以都给我们说人多了你故意什么时候给他打的你故意黑的被人被热你故意黑的跳的个么慢要有没他可是真正就没钱能了好紧张的用张贴头能说他能没啥多就姑姑们娘名字一贴姑爷让他能自由老热都被舍得贴但是嘛姑好紧张的一个走都被弄猛得弄贴一切姑没他只能得看到被弄我给老热是嘛被弄在你的自己的老了用一次贴还贴都能我那么多都要给养多没那样那错多没来多了是没得热的错多เอชุมนตือมนุจะละมัวเกใจแต่อย่าลีนอลอเกใจโหชาลุยินจังลินดาตัวขาโหชามนุเป้ามนุชานจูชับปลีเจโหชาลอยินยาจะสู้สู้เป้าทะเตนอเทียมาตุนเนวนุต้องมุตัวลีนอเจนตุนจูตุปลีจิตอเกมุทักเทียเจนตุนจูตุชิยอชุญอนดาอุยเนดาปอนซงจอควานิชังดาเนยิงสามาญอญอญอญอกะซอนตัวรถอวมนังตุมุตัวรขาชังดาชีหายเลยตัวหมูมุ้งมอมมึงแข็งตัวเราชิมุนอะไรยังนอชั่วตัวมาได้ตัวหมูเต่าเตี๋ยตัวเพาะตัวเราได้เชิงเดาจะยาเราตัวทั้งหนึ่งรู้ชอบเราเชิงเดาละมาหนึ่งที่ริมมาต่อหมูเท่าเทียหายาแต่ชิมุ้ยตัวตัวหมูตัวเราเชิงเดาตัวหมูทั้งหนึ่งรู้ชอบจะนี่ยิ่งสมัยย้อนย้อนย้อนย้อนย้อนเดาหมูเต่าเตี๋ยหรือนี่สมัยย้อนเลยตอนตัวเราถอดเดี๋ยวมันที่หนึ่งเราชิมุ้ยตัวหนึ่งเป้าจ่อตัวจุบลีตัวชื่นเดาเอ็มมันหนึ่งเตี้ยมันหนึ่งสาจะหมูเท่าเทียละมาหนึ่งที่ริปล้อหมูซึมาถ้าจ่าลิถวชงอ้อผ่านเดอเจ็บไปจะเนื้อดูซ้ำปลอดเตไปยิงเป้าถลุเชียวอันเดมินจินเดอเราชัวก้านเดอเจ็บเต้นอันเตจืมบล้อแล้วกู้ตัวมุนเดียไปจะเนื้อวันเนื้อดูพวกไปเตยาต่อเชียสิริไปจะกู้ที่มองเทจ่าหายหนึ่งเจอสิริมาดูพุทธเราชิเต็มบล้อเต้นเดอไอ้เลยจะเฉยย้อนโอ้ยจะโอ้ยจอดูพวกไปยาต่อเชียไอ้เลยเนื้อเด้เต้นอันเตจืดสกีป้าจัวยี่ขอเฉ่งจังชับเลยสิริไปเป้ามาเวียดลุเชียนเดิมมาชมว่าเป็นจอมมงกุฎเจ้าฟ้าเนื้อพวกเปชาโคเต็มบล็อปีเจียลินอจะหน่อชื่นบล็อตสกิใช้ชัวเกตวนเชยเชยอยู่ยุ่งหางตัวเลยเจียลินอเราที่สามมันจะหนึ่งยศปียาต่อเชียเป็นเตี้ยเราก็ตาโดนด่าเต็นดงล้อแต่ลุจอมันหนึ่งยศจะจ้องอุกเกินดันหน่อไอ้ก็เต็นหน่อชื่นบล็อตเราที่ลงจอทุกจอมือจอตัวพวกเปเต็นดูเกไปขอหน่อยเขาเป็นมงอยู่ปะปะมันจะตั้งเหมือนอวันดูรูทอร์เป็นจอมมงเจียไปยังเชิงแต่เราสกิชื่อเตกัดเชยยาละอวมุลินอเจ้าทอลุเชียจะน่าชื่นบล้อตัวมันจะนั่งยัดดอกบัวไปยาต่อเชียเป็นเตี้ยเราไม่ยัดดอกบัวดัดได้รอล่องแต่น่าตาเลยจะน่าชื่นบล้อที่เราไม่ใส่ตัวอีทัดเชอวัยเราอีลูกกู้จอกู้ถึงมันหนึ่งยอดเทียจะนั่งเราอีถึงยัดดอกแต่ลูกจอนอเจ้าฝึกจ้องเรากู้ยอมบล้อซื้อเจ้าเราจะมุ่งจ่อแค่ตัวอีทัดเชอที่เตี้ยยัดดอกบัวไปกู้จอไอเรายุ่งมัวเชกันดาวตัวไปไอก็เราเต็มทุ่มเงินอย่างขวักแค่เราไม่ยัดเชียนอเราที่เราโตตัวมุ่งกันดาวเทียเจ้ายังชีได้ดอกไปเราลูกเขาเชกันดาวไปกูไม่จ้องตรงฟักเขาล้อๆย้อนเขาไปเถอะจ้องตรงฟักเขาเรากูเชื่อจ้องตรงเชี่ยวตื้อแต่ฉันมากูยจ้องตรงทันซ้อเที่ยจ้องตรงรงเก้าหางลีแต่ฉันมันยัดหัวจ้องขันตรงเขาจะถึงไม่จะยังกองตรงกูกู้ที่เชี่ยวหล่อๆยังเปิดรูตัวเขาหอยปวนจีนแต่จะยิ่งฟ้าฟ้าตะเกลี่กูชิบ่อที่จะยกฤทธิ์จ่าเขามุ่งแต่เดินยัดตัวเขาทอลุเชี่ยวเราตัวมือตัวอ้าลุเชี่ยกันเดินเตี้ยตาเราไปเขาจ่อไปยิ่งลุงเชี่ยวมือเล็บปลอดชาเราชิดชาซื้อ
chạy thầu lúc sáng tao tao mấy tụi mình nhỏ tụi mong nó luôn bề hoa tụi mà nó nhà này dùng một nó nhung lên tao chua xuống đó cổ xuống tên tao lợt thế ta sợ mà tụi mà là lúc rõ mong chỉ cứ giờ nhau nhục họ để chờ một thời trả lên tao bé cho tao là tìm kế tao thế vì hết nhất đầu bên đầu tụi mà là lúc rõ mong đầu chỉ cứ họ chúng một chế cần tao giờ lên nó tan thoa cho mình nhỏ tụi sẽ rõ mong nhất đầu bên đầu tụi mà là lúc rõ đầu lợt thế là tao tụi một chúng bé cần tao nhất đầu tao lúc rõ nó ta sợ mà trong cuộc liên nhất đầu là lúc nhỏ chế cần tao nó giờ lúc chuột khét cho liền cái bao là sẽ cái chi đã khá lỏ xứ giờ thì duyên gieo một cờ cái xét hoàn tờ giờ cho tao một cờ gọi đây do tập quân đã tên đúng lo lợ thầu lúc xét hở nó là giờ tôi chân xài nhất rồi thì tôi mà là lúc giò bây giờ là cho muốn nó nhung lo do hoàn tờ giờ lúc cũng một cần tờ đây ta lợ giờ thế là chỗ tôi mà là một lấy gì lăng chua lăng ủa lấy giờ cho mình tôi xài lùa một lấy trôi sông xa sông thế chua sông cầu sông tên tờ lợ thế là tôi một cần tờ đúng tờ lúc giò nó ta sẽ mà cho tu mà thế nên ý tu tiên lâu luôn bề hồ trừ nó gõ lần thế là dâm nhật tu sư họ đu lì chạy lâu cũng dâm nhận sai ta lợi chạy tu mà là sao đã sợ tu một chúng bề cần thở thất thất xong như đồng từ lúc chạy cần thở nó thế thổ lỡ tua chạy lâu cũng dâm tu đế trợ chạy lâu cũng tỷ su tu một nọ thế thổ lúc sợ thở chạy lâu lên là sự lúc sợ thổ lỡ sợ nọ su đờ chạy chấm nhận anh em cũng tự một so thế một si một nọ su ta lợi giờ lên nó thổ lúc sợ tu mà thế nên tu tiên lâu trừ gõ lần cũng một nọ su ta gõ cũng chỉ bao ở đó chỉ chính cơ sở đó khá là một chế độ bị cho cha cần thở bị nó cơ sở là một kho chế bưu được sử cho trung cần thở họ đôi lấy cho mình tuân sai cần thở chỉ lúc đó khá một nó sử được phần đó là tiêu ba tới chế ta là nhớ lên thời cho mình sai mong thở chỉ lúc tự mua si lỡ một khu chế trong chỉ lúc một theo si cứ là sẽ sống bò được phần đó lúc tiền giờ bò là chế thầu lúc sau tôi mà thế nên tôi tiêu lâu trường cơ đó khá là một số độ bị cha chế cần thở bị nó cơ sở là một kho chế bưu rồng của lưng ngay nhục hóa ta tỏ cho cho rõ sư ôi cha thật xin nói rồng của lưng từ tơ kê lúc bao giờ cho số lúc cầu chế đó tí tô tí tô tí tô tí tô nó rồng của lúc bao giờ đòn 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 một bóng kê được bể cứ chế đó bậu nó thằng gần họ đang lên nói chuyện gần thật sợ là một rộm nồng rõ gần cũng chẳng xa thế nhớ trả họ thật chạy lo yên ga đó là một đồ họ không cần đào thia gần cũng chẳng xa thế nhớ trả họ thật chạy lo yên ga đó là một đồ họ không cần đào thia anh chơi lo lập hoàng gỡ sư nó gỡ thì sao khó tiêu cho chúng mấy tu năng lì trường nói thêm nhiều dầu cưng cho chùa bó đã lúc tiêu oxy đã sư gỡ thì sao do thì à dùng lấy trường chuẩn để cho thâm một lời lò số à đã khắp bấy nhiêu bia trò chỉ gỡ thì đã khắp khó chế bưng thì nhiều khó kỳ mua kia sư u cha dùng lấy mấy tu năng chỉ lên gái ra bà là một tim bờ đồ bể ra ban ra bể cổ chế ao bên bờ đồ bể u đồng gỡ đã khắp sợ chẳng ta sĩ gỡ thì sao do thì quay đã chi nè gỡ thế là mà xin thì sẽ tổ chức gì hết tiệt, có khi một lời sát tỏ, có khi một lời sát tỏ nó, ước khi một bộ là bẹt khổ chế so với lần thứ này, u cha không nhiều là hệ ước u lúa li, thằng ta chỉ có lần thế là sẽ tự kia tập là lần sát đồ rộng nó, ý lần thế khi một bộ kia tỏ ý sát tỏ chế tua mù, gỡ lần khi là một xin chỉ kia là bẹt khổ chế, lần cái gì chỉ bỏ nhưng chỉ lần thứ nhất đồ bẹt li, sáng một đồ bộ bẹt u chỉ lúa tiệt một đồ bộ bẹt trong đồng phát khẩu là sư. Sáng một đồ bộ bè mà như chuyện gì dùng mấy tu năng ở vô khe chẳng bởi lý chà mừng cổ đồ bè lý thịa. Ngơ sơ xa chẳng ngơ sơ ra khá là một nhớ đồ hồ hông cần thờ. Nhớ nhớ ý nhớ bè chạy thơ mông, chờ nàng hiểm cũng đã khá lò rờ rờ, chờ nàng cũng đã khá là một cần thờ đùa. Tao lý áo nụ tỏ khán tờ chỉ tu mà thế trừ là lúc đã khát tu một cần tờ liệt cu. Ta sẽ mở lời tu lấy lưu giỏi để đê tu chỉ lần tỷ số tu muốn nọ cho hồ cha cần tờ. Nọ số ta chỉ bảo ở đó chỉ chỉ nhớ cho hồ cha cần tờ là sư. Gần gần chỉ là khó chế bự là thế. Họ cho ở lớn mua mua thế mua khu chỉ trong chỉ là cú tờ mua sĩ ta bỏ đã lúc cha để đê đã là. Chỉ tu mà thế trường cơ sở đã khát là một khó chế bự đừng ở trên này trong để cha cần tờ nữa đùa. Gần nhiều khó bự bự giỏi nhiều plei tu số cho giỏi thế. Ôi cha thật sự nói rồi lên từ tí chuỗi à tao cứ tôi một trâu kê sa pan trà về đòn phong nó tôi cứ phong đó bao đó phải cứ chế chỉ có lần thứ là sợ chẳng lo gỡ thứ là tiệt ứ sĩ khi ra có một bốn đề rơi lần thứ ấy mới trong đồ này khu là trâu sĩ kê so ôi cha này phong nhiều là hiểu của lô này thông thi tại sinh ra giờ tôi mà thấy trường gõ lần thứ là sĩ từ khi ra có một bốn trong đó phải cứ chế nó ôi cha chỉ bỏ lần thứ nhớ bể li gỡ thứ là sợ do tiệt quá lần thứ này ôi cha dùng một chân của lô li ứ thứ mặt chẳng cơ là mù nà ôi cha chẳng chẳng xa ứ lửa thế
gỡ thứ một xã đây xã dây xã đủ đồ nó là chỉ bỏ lăng tư lý gỡ thứ mẫu tư dùng xã sai một đội dân toàn tổng một giáo tổ một trò sanh phan trà đờ chẳng bóng chế chẳng được an đờ gỡ xã sai nó u dân nó chỉ toàn tổng ồ giờ dân nó còn tổng cuộc khó cuộc cú ta kể u cha họ là bóng đờ nó thầu lúc xe hàng đại chỉ gỡ thứ chỉ bỏ để cho dân toàn tổng nó tớ khó thứ tua lý nữa chỉ gỡ sai chỉ gỡ thứ lịch kia là một đội bốn đại là dân năng ô xí chế trong bốn đại lút tiền đại nó gỡ là một nhau nhau in nhau chỉ cho mong chỉ là một điều đó không cần đào đùa chỉ cần thấy mong mất thà khi đồng cái tụi này khua tiệt ôi cha bố ta cứ nói sụt ta cứ là một sao đó cha cần đào nó chỉ trong cuộc liên mới là thứ sáu giờ thọ cử tụi một trò sao ban ra về khổ chế về cứ thấy lịch kiếm một sai nó ôi cha hỏi ấy tụi con tông cố cố khổ khua ta kể như đồ bể thôi nói gì tụi này cố thấy lịch kiếm một sai nó u ôi cha cố ấy tụi con tông tiệt ta xem mà trong cuộc liên tụi này khua nào là cố chỉ bao dung thế trên hoa nhân là lũ giỏ thu một khen đào đồ hồ nọ xứ thì cái lời thằng đỡ lo chạy thầu tu mà thế trường ngỡ nó sụt ta gỡ thế là chỉ cả một nhóm một bữa đồ bị cha chỉ cần đỡ bé lo lên lợ gỡ chỉ lấy sùng lầm nhóm đồ bận đặt tiền nó để sẽ là theo chỉ lo dễ lợ xứ chạy lấy cú đặt khác thu một cái cần đỡ là một tối nhân tu đặt khác nó ta sẽ mà tư chiều tu mà thế trường gỡ thế liền nó lợ xứ chỉ sợ họ một đứa trong nhà tu sai cần đỡ lên nó lợ trâu khó ta mặc nó tí dạng cổ thế chạy lấy thế là mất thạc cái đồ lấy cho này khu thế là mấy tụi này khu nửa bao cho họ ta mặc nó chỉ lấy chân lo lầu lấy những ý sự nhất rồi từ lúc rõ nó lấy những bao khó ta mừng nó lợ lợ thế mà tốt kia hả tia nhất rồi bị tròn tổng phát khẩu bể mà thủ mấy tuần xài lo tổ tung một đại tua đồ bể mà thứ nhất là tụi nó đâu chỉ cả tôi vừa nửa chỉ nửa thế là một đại tua lợ mà nếu ố đã là một hệ sẽ đỡ thế nửa là một chuột chuột cho tôi lùa cơn cầu lì giờ lên nó là cho nên cho tin để cho tôi lùa nó là thế là suối là những thuộc còn tổng thế là tàu chỉ chế ban tổng tôi một tầng hở tụi nó gỗ đa đỡ ấy là cho tu thế là nho tàu thế là bự tàu là sư ta sẽ mà gia tàu khác nó là dân hàng một trâu từ đá lồng gâu nó chỉ là đứa kia ta mà nhớ rồi lũ giò là chỉ nhớ đồ bê lũ giò nó là nữa mà do thế lưng tư nhục của lo nhớ chết chết đồ bê lũ giò nó chỉ nhớ tàu ở sau cái chè tầng tiệt tụi lồng gâu đá nó tí dạng cầu nhớ tàu tàu chỉ chế ban tổng một thò một hở thế tua tụi không tổng một trò đồ bê mà nên thấy vừa đi mà nên thấy là vừa chỉ trâu từ đá lồng gâu nó là một chuột nữa thấy là vừa nho tàu bự tàu thứ tổng nên thế một lần ngồi biết cho xong nó là ta sẽ mà tụi đã lòng gô nó được cú trưởng hắn cờ liệu chế thổ tư gia thì mới cho nên chế họ kia lửa lũ giò là một nhát đòn từ lũ giò nó nhát lửa chọn xài mà cú chỉ luật tư ta sẽ mà cho tôi lùa ở nhiều con đò lùa đi cậu bé cậu lo xong của chí xong đó chế phương trượt trâu tụi đã lòng gô nó là một chùa ta li thế cho chế lấy những chữ bao khi đó cho lầu li chế lấy những sao mặt trâu tụi đã lòng gô nó là một lời chùa một số chăng li chăng xong là mua lời thế là mà sẽ là khi đó cho lầu chỉ cho lầu thế mà mua cái chè tăng tiền tôi đã bận xong tôi đã lòng câu nó lời thế là mà chùa ít lần ít tôi còn đồng cho một trò đồ bể lúa bận đồng cho đồng phát khẩu bể chỉ lời thế mà tôi mới nhọ thế là mà tôi dùng nho tôi dùng bự xứ họ mới thế nên chỉ thổi lời bao kia lên nó xứ chỉ lời tư nhân trai hành lời thứ kia cho cá tầng được lúa giòn tôi mới nhớ được khó lợ mà tôi đã lòng câu lo nó là mà nếu cứ chỉ ấy tôi đã hà giống cũng nhớ được phụ thịt hà giống giỏi lui chờ đợi ấy lần thứ tôi một so chỉ phân trở nữa đó khá là vào là chế tôi đã lồng gom lo nằm nữa tôi đừng để cho tông phát khẩu đã lợi chỉ nên phân nhỏ để rõ chỉ nhớ được hồi lúc rõ hồi chỉ nên bao thì lần tư giờ cho tôi lùa lọt chia lòng mình nhớ được hậu chỉ nên mà lấy bộ đa là một chùa lợi sư thầu lấy khay lên nó ta chỉ cho nên khu thế mà bao lợi thế mà xa thì ô giờ rồi lên nó chơi với nhua rồi chỉ tỏ khán tờ cho nên khu là thế là một thỏ hậu xạ tôi muốn khởi công tôi su tuần tia tôi bắt đang được kia hậu xạ thế là tôi khởi công tia hả tia ta sẽ nói cái thứ nhất ta có cần là cơ nhất tôi được non gì là cơ nhân tàu thì có những một cái sầu lo có những một chờ một thợ tia mà bây giờ một cái xa một thợ tia thì có chỉ số nhân được non hệ tính năng gì là tỏ khán tờ là mù chỉ tờ chỉ linh chế tỏ dùng cái chữ một tôi bắt đang được là một hệ sơ đờ là sơ đờ thế thì tôi dùng nho tôi dùng một cần tờ thế tao dùng bình chết to thế là chúng ta mừng trâu trâu lăng tương gì là ấy rằng tờ nào là cứ dấy ra lỗ lũ sư khó chẳng chăng tia bé chỉ bảo khó ta mừng khó chăng tờ áo tù lòng có lòng trâu ô tù lòng trâu chỉ cả tôi yêu tù lòng câu ấy tù lòng câu thế là tao mà đại tua là giờ thì bé là bao mến chuyện gì chỉ thấy ra đang cứ yêu lo rể thế cứ yêu tù xia thế cứ yêu tồn trai mến chỉ thế ta xem mà tù khé tua là nếu cứ khé tua tao liền nói thế sư họ cứ yêu tù thả là cứ chỗ bao thả liền nói thế sư
เอ้ยยกูหามาถ่าตัวตรงนี้จ้าล่ะไปหลับลงโอเคหล่อเจลี่หยบเปลี่ยซื้อมันยังเหลือแต่ด้านหนึ่งเราสิได้เก็บเจ้าไปยังอีสือป้อป้อเท่านั้นหนอเท่าหล่อเลยหายซอเท่เช่าแล้วหมูปอเมื่อเท่าหมังลินอไอ้แล้วหมูสัวเท่าตัวคองตรงปอตรงเต้ขอนมาอยากเกจท้ายเท่าเกจบลอนั่นหรือเท่าโอลินอนั่นหรือเชียเกจมงวะมงมาหาชิวที่อยากลินอจุยมบลอเท่าท้ายหรือเท่าโอที่อยากลินอตัวตูด้านยันเตอร์ไอ้กับตูด้านเตอร์เท่าจิตซ้อหล่อลงกองจิตซ้อหล่อว่าเพจตัวหลักซื้อยลินอจะนอนกูชมมัธยาลัยมุสโอชอเชลินอซื้อทารุเชื่อเป้มงตาเลยทอกระชากชิเกนักการย้อนส่งเป้มาเลยชินจีดัวอวดจังเดาอินเทกริตี้วินโดว์อินสตาเลชั่นอย่าไปมองลุ้นเชิงข้อขัดแย้งยังจะหัวลุ้นเสียงมินสตาร์เนาะแต่ฉันเอาไปกู้มาให้เขาโปรแกรมปั้นเนี่ยขอเนี่ยยอมเล่นเดอะโปรเทียอย่าไปมัวป้าดูก็จะหลงหมดหลงก็จะเข้าใจเนี่ยก็รู้เจขอชาบต่อจีก็มาเรื่องวอลลีเทลต่อจีตาลิซื้อไปกู้ถึงวอลเจเทสโซเจตีชีอย่าแต่ก็จะเข้าใจซ่งเที่ยวมัวจัวหลงหมดตัวเช่าก็รู้เจถ้าไปตัวมัวก็จะเข้าใจหลงตาเลยก็ยังสามารถทัวร์ตรงกีไฟฟ้าเล่นเดอะอินดาเกียไปสกีป้าจะเรียกหาเราสุดต่อนอไปกู้ถึงมัวเนี่ยจะหัวรู้สังมินสุดตานอซื้ออย่าแต่ก็มาหลุดนู้นเทสซาป้ากันตัวชานอก็หูมัวตัวสต้องจะเรียกหัวข้านอวยาเจ้าจีอีเปล่าไปอียี่จีอีเจ้าไปหย่อมมงเป็นเชิงหาแต่ไปหย่อป้าตัวก่อเทีย